Go put 1,000 pon mi head. And a cap pon di internet too much. And none a unu nuh bloodclaat body. Fuck a brother, yeah. People, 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 as yuh can see, yuh just run in pon Shalom. Yuh see mi a seh, di Rasta weh always a bun out di TikTokers and influencer of Jamaica or other influencers yuh know bout. Yuh see mi a seh, weh a do nastiness. Yuh understand? Dem just run in pon him, mi nuh know a who him decide fi buss head or whatsoever, but we a get into it, yuh understand? Just finish watch da video, yeah, man a go jump in a sea. And yuh can see da building up deh so, yuh can see a Pegasus. Don't really sure. Yo, see a one bag a sitting happen inna di video, one bag a sitting. Yuh see mi tek up all di man phone and sitting. Yuh see mi a seh, just as di man seh, yo, put a price pon mi head. Some people a seh, yo, a stunt. Nuh real, but see mi, yuh a go hear sooner or later. Or him a go bun out him own self. Mi nuh know, yuh see mi, but yeah. See, check him video and see wah a gwaan, yuh see mi. How are you? Jump in that water. Suck him, Rasta boy. Don't do it, boy. Suck. That boy name Shalom with your friend. Fuck you in your boy. So there you have it. A really buss head, really send man fi Shalom a Spain. Yo, yuh even know. Bwoy, what is, what is, what is, what is? But anyway, yuh know wah a gwaan, yuh know. Yuh know, him think seh a get serious, yuh know. Wah yuh think? Mi feel seh Shalom a sitting deh. And nowadays, Cable Tank, yuh see mi a seh, bun fire fi everybody, or Sizzla, yuh see mi a seh, yuh see mi, weh inna some, yuh know, some lifestyle weh nuh really fit. Yuh see it? So, tell mi wah yuh think inna di comment section, yuh see mi, or yuh tell mi wah a gwaan. Yuh think seh TikTok a just fi fun no more, or duppy nuh fi frighten, or it fake, or a publicity stunt, or, yuh see mi a seh, tell mi how it look. Yuh understand? Because people have dem own opinion bout this video, yuh see mi a seh. Yeah, man. That boy name Shalom with your friend. Fuck you in your boy. Yuh suck like a dog, yuh nuh haffi hide yuh face. A Spain Town, yuh know a bad man, a one daddy badness, man. Yuh know somebody. Nobody know inna Spain, likkle boy. No boy, man. Spain Town badness, man. No boy, man. Come like yuh want Rasta fi get. Nah, somebody. You can't stand up on TikTok, boy, Shalom. Eh? What's that? You just a fart, yeah? Hey, likkle boy, a one daddy badness, so yuh mek unu get big inna Spain, yeah? Unu try stop call wi name. And tell yuh Rasta friend seh fi continue nyam him gyal over Portmore. Nah, somebody, man, unu haffi hide unu face and put on mask. Wah unu a hide fah? Wah unu fraid fah? Eh? Nuh a hide like unu fraid a people. Nah, somebody, man. Shalom a somebody. Weh walk and nyam shit and chat shit. Babes, we next. Alright, bro. Beautiful. We a come down back down. Bumba, watch yuh falls, babes. Mi nuh waan see nothing. Stop it. Don't waan see. Babes, so why yuh come up here in the first place if yuh nuh want? Bumba, watch yuh. Come on, Riley. I'm just a show yuh fire, right? That's like the volcano. Mi nuh waan see di fire. Mi nuh waan see nothing. Babe, so why yuh come up here if yuh nuh waan see wah a gwaan? Let mi come up here. Really, stop move up and down now. Babe, so mi nuh haffi see view. When she hate heights. Haffi see view. Oh, see falls deh? When yuh just a move up and down so. Whoa. Mi nuh waan see. I love this. Oh, swing it, babes. Really stop, no man, no. Really stop. Babes, I just swing, I swing. Well, mi nah go nowhere. Oh, so we a go down deh, mi good. Alright. Oh, we nah go back. We nah go back. Don't talk, talk. One more, one more, one more, one more, one more, one more, one more. No. Yeah, it a go fast. No, mi will swing. Really stop it. Yes, just now. Really stop it. Mi a see it deh. Babes, yuh don't want mi a all now. See di falls, eh? Yes. See falls round deh so. See di falls, nice. I swing. Ready?